bari bakwebora civil building and civil engineering courses kibugate iwe what section kinyinge ntobugate carpentry and joinery ekwanzira level 3 4 and 5 tukatwara plumbing ekwanzira level 3 4 and 5 tukatwara building technology ekwanzira level 3 4 5 and 6 civil engineering ekwanzira level 6 na land survey na ile part of civil engineering department mbari bara boring a level ngito minute levels means arts and courses in Kovatore, certificate courses in Kovatore. That's level 4 in arts and level 5 in certificate, level 6 a diploma. Civil engineering as well mutamanye taba tagarari Keroka the center of excellence of building and civil engineering as usiengima into serikali ya the machines chingi ya chigo train building and civil engineering. Motagarari yore isiko totomera abana baje basome banyore skill course ya building and civil engineering toko borugasi once wachire metinye tatu kwanyorire kubanga matabori nabo soka isiko gari once ko okore gasi tokurare njara ona sabana bari isiko toko tebya baibori totomere grade kende yonsi mwana nyorete nke bwata sago so oyo bwate E oyo bwate D na ba wanzira different levels igo muy buri to te banga omwana ona nyorete grade gete asite yago so tomoretere Keroka tomobeke asagwenerete enyorere course iraje como konya na inde commentara na iyo nkorosi tore capros ase bari muri siko mokoroska mokobeka capros ase kinyomba cheino ase siko kinyomba cheino tako genda Kisumu kwenda kuri capros inchu Keroka obeke oda tokorosiri capros obeka ase omuchio plumbing no kobeka mache igo water connection okobeka chi sink nyomba keregento gerete na mache plumbing piping toje carpentry noko rosi birogo okorosi merangwa okobeka chi nyomba roofs ina carpentry noko na finishing ya chi nyomba cabinets ina carpentry tomanye ko ja set building no kwagaja kubanga matabori kwagaja no konene kubanga matabori wake plaster ogo kora setting ne area renene alafu na civil engineering na mangane chipara yes chipara koros chipara drainage chipara contractors chipara ine legacia no material testing ine legacia civil engineering lakini mondo civil engineering still na bako legacia ya building inkaime alafu tu isiko land survey na mangana maremo una usiga iga mangana maremo mange noko opima maremo okora demarcations kobagera maybe muigo na boraga niko bagera abana ba maremo umukori yo musabea aba bagera kira muntege senje kiaye bono the inere ga sogo train asa abantu bari moja mwali gia basabeas ase school ya Keroka ni soko ba train. Asante sana.